In this time we kind of Dónal Cnáimhsí ó Ghuth na Gaeltachta Dónal consáú. Dónal seo é do tríú lá ólas Ghuth na Gaeltachta. Sé agus go duine chu ceis cin fáil me rá rí sem líanana a ar mórthacha é rodínas tá réaltas úr ní bhain go réaltas úr goin a go bhór Theachtaí Dála nuathofa agus just le sílim digan hall bhaim mar sin na hair seo ar phlé sa Dáil go mé tuaireach agus go digan se go na hamplachtaí te me le go me an ggéirchéim economiaachta agus go amplachtaí móra na céimman na legaléir an réaltas a lacu le meide ar maithas na dhéireachtaí tá déanta le meide ar maitha as an ggéirchéim seo a caiise teagháil go amplachtaí ag buntlas na ceníthe le dhéanann siad agus go heirí a bunt leis a Gaeilge ar an talú gur tá rinne airgeidir tá go fáil gur tuairis Colm a cartaí tá go fáil mar an blueprint acu agus go gúsa sin agus go tá se áganne mar ról caiin do léarú bhfuil mohaint sin seo a bhaim ggóil amplachtaí a bunt leis agus cinna hamplachtaí sinna agus go dtí sin. Agus an bhfuil mór an Theachtaí Dála agus Seanadóirí trééis teachtainniu? Tá sílim go le fonte seo tá sé beaglaí na tríoch ggóil hatar ar trí scór ná mar sin Theachtaí Dála agus Seanadóirí ó gafartí tacha an nálagan go deire agus tan choman baúil don teanga a go fáinne vín go dé hiag lofa dhéanú go dé is féidir lofa dhéanú na tegann sin le ggóil an ggéirchéim seán agus hiag lenne go deire míniuí bhfuil tá sé tehaachta ggóil policy acu agus go seatanse leis an stratas fihí blian go bhfuil stratas fihí blian sin go se aontaithe agus go se tehabhata na politeir ag léar an níhilt échaid a bhaim an na homlainne agus gan bhéh pacuas an rud tá tarlú inis. Agus cad é bharúil Ghuth na Gaeltachta faoi an méid atá sin neochtaniu faoi cormaí fiúntracha úras na Gaeltachta? Sílim mu tobaiste ar fád agus ceile na Kenya seo tom ná digan daoine go deire a bain na cuirimí fantriata don nuadras net bhfuil sus le 8 míle duine a fástaíthe a ggólachtaí a fuoi muoinú ó nuadras agus má hangdú sin na hiúil agus éhart a fantar éireann níl sam do léidir fantar éireann a hálastas na ceantratha tuaithe a net ceantratha dhéargalta a net bhfuil a nuadras ag féimú agus fástiad om an dafrú na cólachtaí móra seo a bhín fantar éireann ag pléiles so mar sin se tobaiste go fádar ar an talú agus tá géirí leis nuadras cé ggóil géirchéimón sus le 1000 post sa bhliain a chruúins na ceantratha sinna agus sus le billion euro sa bhliain dá economiaachta a chruthú fásta deire ar pínethe ní lecu a budget dá 10 billion déag sin go a gearganas go 6 billion agus ní bhí budget a bí acu mahan seo le fástiad ar fáil bí na cuimisisin na bunta dífa so be se tobaiste ar fád agus me an Gaeilge gal bhharstant me cíal a bíle stratas fiche bliain caiithú ahanana le takeíad as hiagla a horta na pobl locha lei sinna a gceantratha dhéargalta agus sinna net bhfuil an tobaiste ar fád má sin an America táisí hena féin má leanan an America sinna ré ní bhéh pobl lóra Gaeilge bíon agus dinda bhfuil an teanga gal bhhartal man bhfuil pobl lóra Gaeilge bíon. Ok, ní ceistehán eile gom. Tá níordlach an riadhearnach leis le gach mulle ón cócaiste Irakis le an stratéis fi blion don Gaeilge agus tá differ idir an stratéis fi blion tághain inis agus an dréag stratéis níl gach chud si an. So bei an riadhas cór billa Gaeilge nua a trí an trachas an bblion siún an bhfuil sibh ag rád donna falatóirí go macóir dóibh iireachta dhéanamh an stratéis fi blion agus an Gaeilge nua a ládrú a maidis an Gaeilge. Cinnte fa fásta agus tuige mé go leor ag ginteacht a bundas an stratas ggóil náhfuil rudí leidir go leor réite mar leanbar na Gaelscoil na ddéir se ggóil go a leanan ré a tug taú don na Gaelscoilna bhfuil níos sin ar gáid bí leidir go leor na tá méid heirí a taúin agus tá méid ar taú takeíocht de dhíhanna ar na Gaelscoilna so cinnte rudí mar sin tá policy deimhnithe agus bhaidní sáilear agus leidir de dhí agus tá go leor sin sa stratas an é ginteart sin nar 19 leis a Harapí chaimid fáilte mór ribh an stratas a go fáil hí na legatí sin agus na é ginteachtaí so cinnte leanam duna ré leis a brú na dafiad ar an drátstratas na Nordaí buinú má go háilh choiste a céimar géim an chead chance a bhí acu leirne dearafa a dhéanú maidir an stratas na sin cuirimí fantar a nuadras a choneal.
tan chunta John na scolas de orte hiúl, so cin hial tal se stratas a harpi, an bhil sin an ride fan stratas a harpi. Okay, bé music kind for your reassuring gan in our score meal my good time, right?